Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn laat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn walɛ, cäŋ kä 23 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ tin kɔn in laat kɛ rɔ̱diɛn. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r nɔ ji̱n, bi nɛmɛ bi nyuani ri kɔ̱kiɛn kä bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ, dhɔran kä Ulaŋ, banɛ kulɛ wee kä ruany tin kɔ̱kiɛn. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔr cɔal Ulaŋ ɔ, kuël la dɔma. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ka̱p Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ɛn wi̱ni mi. Report i̱ danɛ ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, ci nɛ kɔn i̱ cikɛ ko̱r kap ci mi ca lat, kä cikɛ wä nyieny kɛ di̱cni, Abicɔk kɛnɛ di̱cni SSPDF. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ mi ci nyieenyɔni, ɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ni bä. Ka̱n pekdiɛn ka̱n ku lat kɛ ji̱ buɔ̱ni kä Nuääri, kɛ kui̱ ja̱a̱ni already ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ lia̱a̱ mi ci tuɔɔk thi̱n, kä ca naŋ ɣɔ̱k ti ŋuan. Nyɔk ta̱yɛ ci ri nhial cɛ bo̱k ɛ jɛ bäni, diɛw ɛ jɛn ɣöö jɛn cɛ naath cɛ kɛ muc kɛ buɔ̱t ɛn dhɔr cɔal kɛ Ulaŋ ɔ kuël ɛ la doma. Right now kä jɛ report kä kɔn liŋni, amɛndan a tuɔɔk. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö ban ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ, bi kɔn ruac kɛ tin kɔn tuɔɔk. Canɛ mɛ canɛ jɛ kui̱ŋ piny ɛn mɛ ci tuɔɔk ni dhɔr cɔal kɛ mɛ, i̱ Ulaŋ. Kɛ report ca nɔŋ gua̱a̱th mɛ bi kɔn liŋɛ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö, kuäär ɛn da̱a̱n ɛn cɔal kɛ Jacob Dɔɔlɔ la kuäär Upper Nile mi pay kuany la governor. Ɛnɔ. Jɛn, ca lat ɣöö cɛ cop. Jɛn cɛ cop dhɔr ɛmɔ mi cɔal kɛ mɔ i̱ Ulaŋ. Ɛnɔ. Sometime dee kɔn guic ɛn ɣöö puɔ̱ny mi di̱i̱t bä ɛlɔ̱ŋ. Ce̱t mɛn in gua̱a̱th ɛmɔ, ci mɛn diaal kɛnɛ ŋuɛ̈ni rɛy wi̱c in wi̱ni mi ca rɔ dee rialikä kɛ luɔrä. Mi ce̱t ni mɛ dee kɔn ji̱ kɛ ni ɣöö tha̱a̱ŋ kun dhik ɔ lar ni ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö na wä na kɛ mi li̱w na kɛ kua̱r thilɛ mi luäŋ kɛnɛ lɛni kualɛ use ni kɛ, kum Kiir Mayardit. But ri̱w nɛn ti ŋuan ca jɛ ŋäc mi naan tuɔɔk. Ɛn ɣöö ŋu mi la̱a̱t kɛ mɔ ɛ kumɛ mi ruac kɛ ɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ Nuäärɛ. Ɛ kɛn a lar ni wee nɛmɛ i̱ ɛ siasɛ, but nakä ni kɔn. Luɔr yɛn kɛn i̱ di ce̱tkɛ rɛy ti̱ni. Ɛn ɣöö bi local chief ba rɛy rialikä. Bi kɛn kɛ lor. A lo̱ lɛr ci mɛn lät kɛn a guayɛ, lo̱ pay lia̱a̱ caŋ pay par wec a nyɔk. Ɛn lia̱a̱ thiäk thiäk ɛmɛ, dhɔr cɔal kɛ mɛ doma, ciɛ lia̱a̱ mɛ tɔt. Bo̱k nɔm pay na bo̱k ɛ jɛ mɛn kɛ rɛy nhial, ciɛ bo̱k nɔm mɛ tɔt. But yɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö, ci nɛy tɔn, nɛy ti kɔn ti kä Ulaŋ, ɛnɔ, ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ bo̱k ɛ bä. But ŋot ɛ wä tha̱a̱ŋ in kɛ mi, ku kɛn welcome ni wut ɛ cɔal kɛ mɛ governor, la Jacob Dollar. Kɛ ɣöö cɛ cop ɛn tämɛ Jacob Dollar cɛ cop dhɔr mɔ mi cɔal kɛ mɔ Ulaŋ. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ gua̱th mɛnɛ. Ta̱a̱dan cɛ cop kɛ jɛ ce̱tkɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ ca jɛ luɔr nɛy diaal. Kɛ ɣöö ni raan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö wëë thi̱n. Bɛ tekɛ ŋäc kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ, kiɛ tɛl lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci kuäär cɛ ben. Despite ɛn ɣöö ca kɛn, ca na ca kɛ näk kiɛ, you know, kiɛ ta̱a̱dan cäŋ na jiäkä jɛ. So mi ci nɛmɛ, ci mi gɔaa, you know, ci lɔc nath cɛ dee tɛth kɛ mi ci nɛmɛ ni, 'cause, yɛn i̱ ti kual näk ɛn community mi kual yɛr puɔ̱nydɛ, wi̱i̱ yɛn kɛ mi guur yɛn kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ kɛn i̱ tini. Dɛr kulɛ la mi gɔaa dɛ. Kua kɛ welcome lo kɛ nɛy ti mɔ ti nhɔakɛ. Kiɛ la̱tkɛ gɔy, you know. Dee kɔn guic ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ. Mi nɔŋ kɔn ko ɛn community dan kɔn Nuɛr cɛ la tam dɔ̱diɛn. Jacob Dollar suppose cɛ dee ben dhɔr mɔ mi cal kɛ mɔ Wulaŋ. Cɛ dee cop thi̱n. But yet ca jɛ luɔr thi̱n ɛn tämɛ ci mi ku kɔn rɛy kui̱dɛ mɛ. Ci di̱t cikɛ bi raar, nɛy ti ŋuan cikɛ bi raar, ɛn ɣän gua̱a̱th ɛmɔ. Lat kɛn ɣöö ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ɣöö ci Jacob Dollar cɛ ben wecdiɛn. Cikɛ näk ëëdan ɛ ca näk kä mëë ca̱ŋ ëë ci kɛn ɛ pa̱r wec. Cikɛ ben bä amäni juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Kiɛ nɛy ti kɔn lat kɛn kɛ ni ɣöö kɛ nɛɛkiɛn. So cikɛ nɛy ti ni kɛ nɛy ti kɔn tin ci ben wɛn ɛmɔnɔ. So kä ji̱ gui̱c yɛ di, ji̱ raan, ji̱ ramdan ci te jiäk te kɔn i̱ codɛn lar i̱ dhuaran. Ta̱a̱ i̱ nak kɛ kɔn, ta̱a̱ caŋ kɔn i̱ jiäk kɛ jɛ. Deri gui̱c di mi ce̱tkɛ ni mɛ right now. You know, ca̱ru deri gui̱c, deri ca̱ru di. I mean, nak nɛ kun gua̱a̱th ɛmɔ, wi̱i̱ yɛn kɛ mi wi̱i̱ yɛn luɔr kɛ nyɔk kɛn kua̱r kɔn kua̱lɛ ni kɛ kui̱diɛn. So diɛw jɛ ci lɔc naath cɛ dee tɛth. So Jacob Dollar cɛ cop rɛy wec ɛmɔni kä Wulaŋ. Jɛn ɛn yɛn thur ni kɛ mɔni. Cɛ cop, ca jɛ luɔr ɛ kɛn. A lo̱ lam mi gɔaa kä kɛ. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ta̱a̱ ci na li̱w kɛ jɛ, ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk thi̱n. So kä Nuɛri kɔn yu ŋa̱c bä ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k, Nuɛri ca kɛ luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ dee na dee kɛ luäk. So wä na kɛ lia̱a̱, wä tha̱a̱ŋ nath kɛ mi lät kɛn celebration ni, you know. Kɛ ɣöö ni dhɔr cɔal kɛ mɔ dom a wa ca na moc kɛ buɔ̱ɔ̱th thi̱n. Kɛnɛ tɔ̱n pa̱nykiɛn wa jɛn ko̱r dan tuɔɔk kä ŋot ɛ bä wee kɛn kɛ mi ja̱k kɛn ni tin kɔn tin ti la di̱c ni ja̱a̱n bä kɛn rɛy wec. So nɛ kɔn ti ci kɛn diɛɛr. Ci kɛn diɛɛr pa̱ny ci mi la lar kɛ ni wä na dee kɛ diɛɛr, ci kɛn diɛɛr. So bi kɔn kul te ŋa̱c mi thuɔ̱k ɛn ɣöö kɔn Nuɛrɛ wä kɔn ni, wä kɔn wɛnɛ diɛn. Kɛ ɣöö dee kɔn cär, by the way. Mi te mi rɔɔd la̱t dee kɔn cär. Ca ran, ɛn gua̱n tɛ̈ ran jɛn ɛn yɛn ɛmɔ. Thɔrkɛ jɛ kɛ ni ti kɔn cɔl kɛn ɣöö kɛ, cɔl kɔn kɛn ɣöö kɛ kua̱r. Bi wä kulɛ la kua̱r dee gua̱a̱th mi na̱k kɛ nɛɛkiɛn thi̱n. Kä kuäär ni ɣöö ji̱n bi diɛɛr kɛ nɛɛku. Jacob Dollar ci ɣä ca jɛ dee lot dee jɛ lot, but right now ci right time, 'cause gua̱n mi mɔ wä na kɛ lia̱a̱ thi̱n ciaŋ na ciaŋ dɔ̱diɛn, so I don't think ɔn mi dee la right time, you know. Ci right time. Ɛn ɣöö ba Salva Kiir Mayardit ba guic ɛn ɣöö ram mi mɔ cɛ thuɔ̱k cɛ jɛ la̱t. Of course, kɛ report mi cä kuɛn, wa ji̱ Wulaŋ lɛl kɛn ce̱tkɛ mëëdan i̱ ca la̱t dhɔr cɔal kɛ mëë i̱ Akobo. Mëë ci Governor Doctor Gai Kok cɛ wee rɛy wecin wi̱ni mi. Lɔ cärɛ mi ɛ competition. Cu nɛy ti ŋuan cukɛ rual, you know. Rual in di̱i̱t. Rual ɛmɔ mëë ca jɛ la̱t. Ca guic ɛn ɣöö mëë ca la̱t Lɔw Nuäär ɛ mi jiääk, you know. Cua lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Mëë lo̱kɛ jɛ, ɣöö guic jɛ ɛn ɣöö ci ram mi mɔ mi cia raan Nuääri mi tekɛ ticket Kiir Mayardit mi ci na bök kɛ rɛy nhiali. Guic jɛ ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ cɛ dee wee dhɔr ɛmɔ mi cɔal kɛ mɔ i̱ dhɔr Nuäär, especially ce̱tkɛ Akobo. But yet, gul Nuäär gul kɛn tekɛ agenda ni ti go̱o̱l. Wa mi nak gaat Nuäär gua̱a̱th ɛmɛ wä kɛn kɛ mi lät kɛn kɔk ti kɔ̱kiɛn, like, cɛr mi ku kɛn dee feel happy about ta̱a̱ dan ɛn cuc Nuäär kɛ jɛ. So nɛmɛ ɛ mi bɛc bɛc jɔw mi ci kɔn car kɔn ɛ ta̱a̱ dan den ŋuar din kɛ jɛ. Pay kɔn näk ni pan kä jɛ. Ɛn ɛ bi kɛɛr gua̱a̱th ɛmɛ bi gui̱n ɣöö i̱ kɛ nɛy ti mɔ di dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin kua̱r Nuäär kua̱r lɛ näk kɛ tetdiɛn. Ɛ lo̱c cɛ wee kä thuk duëli, by the way. Ɣöö mi ca gatdun ca jɛ kuany bia dhil cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Nyuth jɛn ɛ support cia diɛɛr kɛ lia̱a̱ danɛ cia li̱w kä jɛ. Nɛmɛ la i̱ cual kɛn ɣöö cärɛ mi ɛ dɔɔr, you know. 'Cause na la na cär bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di na nhiam kɛ jɛ, let's say it, ciɛ man kɔn ca kɛ juɔc kä refugee camp. Dee kɔn thiec ɛn ɣöö nɛ ti celebration ɛm kukɛn ɛ la̱t i̱di. How do you feel? Mi ji̱n ɔni ciɛ mo̱o̱r kakä refugee camp. Ku guic rɔɔn ɣöö tëë celebration i̱ lätdi kä thilɛ mi gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhɔaaran. Dee na dee kɛn cär, by the way, kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn i̱ cieŋ refugee camp kiɛ kä refugee, so kɛn i̱ tin tekɛ tet thi̱n ɔnɔ. Ɛn ɣöö ba na ba kä use, by the way, la tuɔɔk kä yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. So nɛmɛ dee la mi dɔ̱ŋ di yɛn liŋ kɛ ta̱a̱dan ci tuɔɔk jɛ. Ku ɛ riɛk, you know, ci mi gɔaa. So lar ni ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö Jacob Dɔl cɛ cop dhɔr mɔ mi cɔal kɛ mɔ ɛ Wulaŋ. So bi wä guic guicdu ɛn mi da̱a̱n ci tuɔɔk. Canɛ ben gua̱a̱th mi nyɔk. Report ɛmɛ ɛ dhɔr ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Torit. Kuɛlɛ la report mi ca nööŋ ɛ kui̱ tu mɛn cɔal kɛ i̱ Lobɔŋ. Nɔ ca ruac kɛ kui̱ Lobɔŋ. Lobɔŋ a jɛ ram da̱a̱n lɛ governor, kiɛ governor Pay Kuany. In Torit, Eastern Equatoria State, where fear and tension remain high after the November 18 deadly raid that took the life of innocent civilian. Since the attack, the people of Torit have been living with fear, demanding quick action from the government. Governor Sunday statement on Sunday morning, which is today, Governor Louis Lobong Lojore spoke at Saint Peter and Paul Catholic Parish. He asked the people of Eastern Equatoria to stay calm and work closely with the security force who are now working day and night to restore peace. The governor says something very important. He blamed part of the insecurity on what he called a culture of silence, where some community members hire criminals instead of reporting them. He told the people clearly security is a shared responsibility. He said that some people allow criminals to sleep in their home, move freely, and plan attack without fear. According to Lobong, this must stop immediately if peace is to return. Governor blame SPLA-IO elements. Governor Lobong also say he is tired of telling some SPLM-IO members to stop bringing conflict from other states into Eastern Equatoria. He say he has spoken many times to their leaders, but his words were ignored. According to the governor, Eastern Equatoria will not allow anyone to destroy its peace. He say government forces are already following the attacker and will not rest until those responsible are arrested or neutralized. The governor also talk about continued insecurity in High Mario, a neighborhood inside Torit town. He say many problems there come from hidden criminal and block access road. He revealed that the land belong to the Catholic Church and he asked church leader to work with the municipal council to open all access road. According to the governor, opening road will allow better drainage, improve movement with the area, help security forces patrol easily, allow quick emergency response. He warned that some families are still hiding criminals and that is why insecurity always return. Governor Lobong called on the people to avoid divisive talk and rumors. He says South Sudanese are one people, one community, and one nation. He urged people to criticize responsibly and speak only to build, not to destroy it. The governor also encouraged primary 8 students who are beginning their national exam. He said the state has deployed security to keep school and communities safe throughout the exam period. After the November 18 attack, many residents have been calling for stronger action. People in Torit want the attacker arrested and brought to justice, and they want the government to clean unsafe areas and bring calm back to the town. Well, according to SPLM-IO official, they made a statement. They say that on Saturday morning, they attack two bases that belong to South Sudan People Defense Force, SSPDF, and National Security in Torit, where they claim that they ran over these two bases and captured Torit. That was the report from the SPLA-IO that joined force with the National Salvation Front led by Thomas Cirillo. According to them, they say they already captured Torit. But what the Governor Lobong said is different from what has been said by the SPLA-IO. And the SPLA-IO indicate that even though if the governor of Eastern Equatoria stated that they are pursuing the SPLA-IO, they say that is not true, it is lie and propaganda. We are in control of these two bases in Torit. That is the report that they say. So right now, according to the report, there is still tension. Tension is still high in Torit, where SPLM-IO and National Salvation Front united, and they are fighting with SSPDF. According to them, they said they are trying to take the base and make sure that there is a peace there in Torit. And they also indicate that if SSPDF will not stop attacking our position, we will continue chasing them out of the town. And this is the developing story. We will continue with what they will tell us again. But according to them, no casualties was reported, and nobody was report that has wounded or killed on this attack. But there's still more information that will come. So depending on this report, Lubong say that there are still some element of SPLM-IO which are being pursued by the SSPDF, which the SPLA-IO denied also. Report ɛmɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ mi daanɛ ca lat rɛy wi̱c mi wi̱ni mi ala Lubong cɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ. A jɛn Eastern Equatoria State tëëkɛ mal, a jɛn tëëkɛ relevant peace. Kɛn ni ka thi̱n ci kɛn kumɛ SPLA-IO ci kɛn joc. Ci kɛn kɛ juɔc raar. But kumɛ SPLA-IO kɛn kan kɛ joc, kɛn tekɛ control duŋ Torit. Kɛn ci kɛn base ni da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛp rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk kamdiɛn. Mi ci tuɔɔk kɛ Saturday. Kä report ca pay bi lat jɛn wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Lubong ɛ gua̱th mi ruac thi̱n rɛy luaak Kuɔth. Cɛ lat ɛn ɣöö jɛn tekɛ kä control, kä ka juc kumɛ SPLA-IO. Mi ca deny kumɛ SPLA-IO. So ɛn ɛmɛ dee la jɛ report dan dee kɔn liŋ, kä mi dan ɛn cɛ lat gua̱th ɛmɛ. Report diɛn ɛ banɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛ gua̱th ɛmɛ mi dee kɔn ran pal piny kɛ liɛŋdɛ. Banɛ ruac kä mi dan ca lat gua̱th ɛmɛ. Mi dee kɔn liŋ kɛn. Report ɛmɛ bi kä Nyakir Mayardit. Ban ji̱ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Let's now move to Juba, where the senior presidential envoy for special program, Adut Salva Kiir Mayardit, deliver a strong message about peace, dialogue and unity. The stakeholders dialogue event. Envoy Adut spoke on November 21st during the closing ceremony of the stakeholders dialogue organized by Center for Inclusive Governance, Peace and Justice, South Sudan Civil Society Forum, with support from the UN Women or United Nations Women. The meeting lasted 2 days under the theme Accelerating Peace Initiative and De-escalating Violence in South Sudan. In Adut's speech, Envoy Adut said dialogue is the critical pathway to lasting peace. She said people must talk, understand each other, and share ideas if the country is to move forward. She added that talking alone is not enough. Dialogue must have a clear goal, a clear direction, and a clear intention to bring real change. She said, "We can talk all days long, but the small action are what bring the peace we are looking for." Envoy Adut also spoke personally, saying even if the workplace is chaotic, she needs peace when she come home. Her point was simple. Peace is not something we only shout about in meetings. It began in our daily life. She thanks CIGPJ, the Civil Society Forum, and UN Women for organizing the dialogue. She asked them to continue pushing for peace, tolerance, and unity. She said all groups working for peace must stay focused on the dream of a peaceful, strong, united South Sudan. This speech come at a time when South Sudan is dealing with insecurity, political tension, and slow progress in the peace process. Many stakeholders say this dialogue are important because they allow people from government, opposition, civil society, and communities to sit together and speak openly after. But after dialogue come the bigger question: will leader act? Envoy Adut, the civilian of South Sudan or the citizen of South Sudan, they were expecting her to talk to her father and allow peace to take place. Because many are saying that the 2018 peace deal that was signed between Kiir and Doctor Machar is collapsed. And yet, she's still calling for a peace while Doctor Riek Machar is still in detention and is still facing a special court trial. If Adut actually in peace and she want peace to prevail in South Sudan, the better way to bring peace in South Sudan is to talk to her father and allowing Doctor Riek Machar to participate in the peace negotiation and get back to the direction of the 2018 peace agreement that they signed it, that can allow South Sudan, you know, to go for national election. Because without this peace process, there will be no national election. And in national election, this is where the citizen will voice out their voice. This is where anybody can be able to elect or vote for who any person think that can lead the South Sudan. And also, the reason why national election is very important is because if people vote the person that they like, this will reduce conflict and tension. And it is something which everybody in South Sudan is expecting to take place. But with Kiir being or not allowing any things to take place, like peace process, like, because there are some requirement that need to be done, the making of permanent constitution, the unification of forces, and the population census, which are still haven't done yet. So without this thing, there will be no national election. And Edmund Yakan also voiced it out. He said, if Kiir refused to allow the national election to take place next year, they will open a case or they will file a case against President Salva Kiir Mayardit in Eastern Africa Court. Because it looked like Kiir Mayardit is trying to consolidate power without allowing anybody to, you know, to try it, his or her luck on the national election, because since the independent, Kiir did not allow anyone to, you know, to vote or to take the position. That is why he started the 2013 war, when Doctor Machar insisted that the national election should take place in 2015. Due to the fear of facing Doctor Machar in the national election, he started war. That is why the civil war happened. And still up to now, people are saying that if Adut Salva Kiir Mayardit could talk to her father, maybe there's still chance that the South Sudan can go back into the direction of liberating the country, and South Sudan should be a democrat country. So this is what is happening. And Adut Salva Kiir Mayardit is calling for peace. Is calling for dialogue. She said dialogue is the critical pathway to lasting peace. Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, jɔwä ca lat, Adut Salva Kiir Mayardit, cɛ ruac ɛn ɣöö cɔɔl ni diaal kɛ ɣöö dee kɛ mal dee kɛn ɛ nhɔk. Jɛn cɛ ruac gua̱a̱th duël mi ca duɔl rɛy wi̱c kä Juba, jɛn i̱ go̱o̱rɛ mal. Rɛy mal kɛnɛ mɔni, jɛn i̱ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ni diaal dee kɛn mal dee kɛn ɛ nhɔk. Adut Salva Kiir Mayardit jɛ ram ca kuany ala special program ala jɛn ɛ envoy kiɛ ram da̱a̱n la wee ruac kɛ kui̱ gua̱n. Cɛ ruac, gua̱a̱th mi ca duɔl thi̱n, mi te mi cɔal i̱ Center for Inclusive Governance, Peace and Justice, te South Sudan Civil Society Forum te thi̱n, te ji̱ UN Women, ala United Nations Women tekɛ thi̱n ala, mat, mɛn, ɛ rɛy dul kɛn ɛmɔ, te ni kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw, mi ruac kɛ Accelerating Peace Initiative and Discouraging Violence in South Sudan. Mi ruac kɛ dee ko̱r, dee yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee na dee kɛn te rɛy mat kɛ kiɛ mal. Banɛ ti ŋuan kä min guic kɛ lo̱ŋ ɛn ciek mɛ cual ka Adut ɛ ci, okay. Wala rɔ nya Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɔ bi mal bɛ ben, of course, derɛ mal derɛ jɛ nöŋ, but la cut ni ciaŋ tëë mal kä gua̱n ji̱ ramdan derɛ convince kɔ derɛ mal derɛ jɛ nhɔk. Jɔwdɛ ni ɣöö cɔl, mal ɛn Adut Salva Kiir Mayardit cɛ jiäk, but, Nɛy ti ŋuan guic jɛn ɣöö dee Adut Salva Kiir Mayardit derɛ mal derɛ jɛ nöŋ. But lo̱kä jɛ cɛ ruac kɛ gua̱n thilɛ mi lɛl and all that. So dee mal derɛ kulɛ ben dee. So jɔw mɛ ɛmɛ dee kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö sɛ Adut Salva Kiir Mayardit mi kɛn ɛ kɔn ruac kɛ gua̱n thilɛ gua̱n bi mal ɔ ben kɛ jɛ. So jɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ nɔmɔni mi dee kɔn diaal dee kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. Mal ca bi lɔr a baŋ, mal a bi gua̱thdan cɛ na ruac thi̱n. So mi nhɔk Adut Salva Kiir ɛn ɣöö bi mal bi ben rɛy wi̱c kä South Sudan, bɛ dhil ruac kɛ gua̱n, bɛ dhil ruac kɛ ciɛ manɛ. Kɛ gua̱n ji̱ ram da̱a̱n tekɛ power kä tekɛ lua̱ŋ. So ɛ jɛn jɔw mɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak kɛ kɔn kɛl ɔ. Ɛn ban jek mi dɔ̱diɛn bia tekɛ.